Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. ATR telekanalınıñ yayınında qırımtatarlarnıñ soyqırımınıñ 78 yıllığına bağışlanğan telemarafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki saatler bu studiyada yayınımızğa bağlanmağa devam etken musafirlernen biz Bu künniñ bizler içün emiyetini ve neticelerini, tesirlerini, aqibetlerini ve kelecegimizni laf etemiz. Bizim yayınımızğa şimdi Milliy areket iştirakçisi ve siyasiy mabüs Server Mustafayevniñ babası Rustem ağa Mustafayev işğal etilgen Qırımdan bağlana. Keliñiz onı selâmlayıq. Rustem ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar sizlerge de. Rustem ağa, şahsen siz içün bu kün nasıl bir emiyetni taşıy ve hususan soñki sekiz yıl içerisinde bu bu künniñ manası deñiştimi? Deñişkeni yoq, tek qoyulaştı. Mına tünevin, tünevin meni oğlumı Râzan şeerinden Salavatqa yolladılar. İmенно keliştirip şo künge doğurladılar. Mına mağa eki kere matem desek yalan dögül. Yani neden sebep daa uzaqqa yollağanları sebebindenmi? Yani ketmek içün imkânlar daamı azlaşa artıq? Yoq, endi nemege, türmege yolladılar. Rostovda endi işleri bitti, endi türmege yolladılar. Râzanda toqtap, eki afta почti anda oturdılar. Mına tünevin yolladılar endi nemege, Salavatqa. Onıñ içün bu kün, bu kün bizim qoranda da ekinci kere sürgünlikke oğradıq desek yalan degil. Aqiqaten de bugünde-bugün Qırımda sürgünlik böyle gibrid şekilde devam ete, ya bir çoqlarını ketmek mecburiyetinde qaldıralar, ya da bir çoq bizim gençlerimizni tutıp apishanelerge yollap, soñra böyle deşetli cezalar çıqarıp Rusiyeniñ çeşit türlü bölgelerine yollaylar. Mına bularğa baqar ekende, bu yüz bergenlerge baqar ekende, kelecegimizni, Aqibetimizni nasıl köresiñiz be ve bu vaziyetten çıqma imkânları siziñ fikiriñizce nerede gizli? Menimcesine, ne vaqıt bizim ürmetli halqımız bir-birini doğru tanısa, o, televizorge baqıp, olarnıñ aytqanını analiz yapa bilmege ögrenmek kerek. O, anda aytılğan, mında, Qırımda körsetilgen şeylerni köreler de, episi yahşı dep çıqalar. Mına, sınçıq ögümde televizor tura, tatar peredaçası kete. O qadar özümizniñ milletten şu peredaçağa qarışıp, bularnı maqtap oturalar. Menimcesine, men o adamlarnı yaramay körem dep aytmayım. Neujeli özleri azçıq fikirlep baqamaylar bu şeyge? Endi bu qadar tarihimizde bu şeyler keçip tura, başımızda, közümizniñ ögünde körip oturamız. Coyulğanlarını da, alıp ketkenlerini de, obıskalarını da, episini körip oturamız da, Kene de bu aytılğan, televizorda aytılğan şeyge inanıp oturalar. Men bu şeyge bek taciplenem. Amma, no, vaqtı kelir, olar da közleri açılır, deyim, menimcesine. No, ögümizde ğalebe bizimde olacağına eminim. İnşallah, biz de buña ümüt etemiz. Bugün asıl da Qırımda böyle bir hatıra tedbirleri ötkerildimi, oldımı, tarif etiñiz lütfen. Bar eken, bar eken. Men özüm sınçıq Bağçasarayda degülim, başqa yerdem. Onıñ içün Bağçasarayda olıp qalğan, olğan şeylerni mına televizorda körip oturdım. Olıp otura, tekrar-tekrar körseteler. Özümizde Süren degen yerde, men aytqanım Bağçasarayda. Bağçasaraynıñ özünde demiryol vokzalında oldı, no yağmur bek yağğanından adam azca edi, onı da körip aldım televizorda. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap Sizlerge de, bergeniñiz sizler de çoq sağ oluñız. Amma bütün bizim milletimizge bek balaban, balabandan balaban ricam bar, azçıq tüşünip baqmaq kerek yapqan areketlerimizni. Şübesiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Rustem Mustafayev, Milliy areket iştirakçisi ve siyasiy mabüs Server Mustafayevniñ babası bizim ile canlı bağda edi. Malüm olğanı kibi, Server Mustafayev ve onıñ gruppasında, birliginde bulunğan bir çoq bizim diger qırımtatar vatandaşlarımızğa rus işğalcileri üküm çıqardılar ve şimdi Rustem ağanıñ da bizge bergen haberlerine köre, artıq olarnı, demek, apishanelerge, koloniyalarğa Yollanıldı ve Rustem ağanıñ aytqanına köre, bu kün onlar içün eki defa matem künüdir. Server Çolakçik bizle canlı bağda, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorlarından biri ve faal. Server bey, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Hayırlı aqşamlar. Server bey, bugün siziñ yaşağan yerleriñizde, bölgeleriñizde, Qırımda bir de bir hatıra tedbirleri ötkerildimi? Nasıl şekilde ötkerildi? Buyurıñız, söz sizge. Elbette, bu bizim halqımız içün matem künde bu tedbirler ötkerildi ve çoqusı bu camilerde cemaatımız toplaşıp dua keçirdi. Şahsiy men bugün Sudaq şeeriniñ Taraqtaş köyüniñ camisinde bu tedbirde iştirak ettim. Onda cemaat toplanıp dua etti. Bu bizim şeitler içün, Alla olarnı cennete yerleştirsin dep, Allaya dua ettik. Mına, sizden evel Nuri ağa Yakubovnen laf etken edik, meşur ressamımız. O bizge aytqanına köre, demek, daa fazla, yıl-yıldan, ay-aydan daa fazla gençlerimiz camilerge qoşulıp bu çeşit türlü, demek, tedbirlerde iştirak ete, laf eteler, muzakere eteler. Aqiqaten demi gençlerimiz arasında şimdi Qırımda böyle faalleşme ve birleşme mevcut? Bu Nuri ağa söyleyen lafı elbette doğru. Çünki bu sürgünlik, sürgünlikni özü öz başında keçirgen insanlar yıl-yıldan azara ve olar terbiye etken yaşlar şimdi iştirak eteler ve bu matem künlerini añıp alalar, bu şeyni, tarihnı unutmaylar ve devam eteler öz balalarına, öz soylarına aşlamağa, halqımız bu künü unutmasın dep. Şimdi, bilesiñiz, Ukrainada böyle büyük çarplı savaş kete, cenk kete ve bu cenk şaraitlerinde, elbette ki, kütleviy informatsion vastalarınıñ diqqatı bu yüz bergen çatışmalarğa şimdilik böyle diqqatını ayıra ve ne yazıq ki, Qırımda yüz bergen soñki adiseler, siyasiy mabüslerge binaen yapılğanlar, repressiv faaliyetler biraz çette qalğan kibi körüne kütleviy informatsion vastaları içün. Amma bizler içün, elbette ki, Qırımtatar telekanalı olaraq müim olğanı Qırımda da 100 bergen adiseler. Biz siz Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faali ve koordinatorı olaraq soñki bu basqınlıq repressiv faaliyetler etrafında rus işğalcileri tarafından ne aytar ediñiz? Basqılar şiddetleştimi ya da aksine bu cenk şaraitlerinde daa da azlaştı, nevbetteki dalğalar peyda oldı? Nasıl sizge körüne? Baqıñız, birinciden bu men uzaqtan başlamaya isteyim. 44 senesi olğan sürgünlik o bizim halqımıznıñ qara künlerinden biri. Böyle büyük qara künleriniñ eñ soñki, amma ondan soñ mına biz belli vaqialardan soñ bu qara künler devam etip başladı. Ve bu qara künler devam ete. Soñki vaqialara baqmadan bizim 100-den ziyade din qardaşlarımız apishanede oturalar. Qorantaları, balaları babasız öseler. Bir öyle qıyıncılıqlar özüniñ başında duyalar. Onıñ içün men bellesem, tintüvler bile olmasa, bu bundan ögüne yapılğan zulüm daa ale devam ete. Çünki o künleri yapılğan halqımızğa qarşı yamanlıq, onıñ tesiri daa ale devam ete ve misal içün bu babasız doğulğan bizim din qardaşlarımız, olarnıñ yaşayışında bu qara künler daa çoq-çoq devam etecek. Çünki bir kere babasını körmegen çocuqlar, balalar bar bu tintüvlerniñ neticesinde. Onıñ içün soñki bir-eki ayda tintüvler olmasa, olmasa da, evel, evel yapılğan zulümniñ tesiri devam ete. Ve mına siz gençlerimiz sırasında olğan faal böyle vatandaşımız olğanıñızdan şimdi sürgünlikten artıq 78 yıl keçti. Ale da yaralarımız sızlamaqta. Mına bu künlerde siziñ fikriñizce bizniñ genç nesilimizniñ vazifesi neden ibaret olmalı? Qayda halqımıznı gençler alıp barmalı? Birinciden biz tarihımıznı ögrenmek kerek, çünki tarihnı bilmegen halqnıñ kelecegi yoq. Ve biz öyle bir ecdatlarımıznıñ tecribesini almaq kerek ve olardan ibret almaq kerekmiz. Bizim yahşı halqımıznıñ yahşı künleri ne zaman oldı? Eger bu künlerniñ tahlilini alsaq, analiz etsek, biz körmek kerekmiz. Biz Vetanımızda ne zaman küçlü oldıq, ne zaman bizim Vetanımızda raatlıq edi, ne zaman bizim Vetanımıza diger memleketlerden özüni qurtarmaq içün halq, halqlar kelip başladı. Bu şeyni köz ögüne alsaq, bu şeyni tahlil etsek, biz körermiz ne zaman Vetanımızda tınçlıq olacaq ve ne zaman. Yahşılıq kelecek. Ve men belesem, şimdiki künde yaşlarımız bu tarihnı ögrenip, bu neticelerni köz ögüne alıp, öz amellerini devam eteler ve doğru doğru tarafqa özlerini çevirip areket eteler. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Server bey, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Server Çolakçik bizle canlı bağda edi, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorı ve faal Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev yayınımızğa qoşula. Keliñiz, onı selâmlayıq. Riza ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sizge de hayırlı olsun. Riza ağa, bugün 18 mayısqa bağışlanğan çeşit türlü tedbirler ötkerile. Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy de çıqışta bulundı. İşte bularğa baqar ekende, memnün qaldıñızmı ötkerilgen tedbirlerden ve Zelenskiyniñ çıqışından hususan? Ebet, zamanına köre, böyle cenk zamanı, cenk ketkende, ondan da ziyade prezidentten bir ne laf ümüt etmege olmazdı, men sayam. Çünki Ukraina böyle büyük bir savaştadır, oña bizim halqımızğa da vaqıt tapıp, söz tapıp, prezidentniñ çıqışı men bek begendim, sağ olsun. Aytam da, ebet, biz ümüt ete edik, bu cenk olmasa edi, bir körüşüvler keçirmege prezidentnen. Bizim aytacaq lafımız çoqtır. Oña, ebet, birinci sırada ne zaman biz özümizniñ avtonomiya, milliy avtonomiyamıznı körecekmiz Qırımda, dep bu laflarnı aytacaq edik. Lâkin öyle oldı ki, büyük savaş endi bir yerde, buña da razılıq bermek kerekmiz. Yana da böyle alğa Ukraina devleti qalğanda o vaqıt tapıp çıqış yaptı ve bizim tamır halqımız, Qırımnıñ tamır halqı olğanın yana tekrarladı ve ondan ümüt etmek mümkün, kelecek zamanlarda Qırımnı boşatqanda, eger bu prezident yana da qalsa, ondan ümüt etemiz, bizge mıtlaqa bir milliy avtonomiya berilecek. Amma Zelenskiy kene de özüniñ çıqışında bu milliy muhtariyet ile bağlı çoq fazla şey de bir şey aytmadı, sadece tarihiy, demek, adiselerni aytıp keçti. Bu, siziñ fikiriñizce, böyle bir saqıntuv degilmi sizce? Yani neden sebep aytılmadı, milliy muhtariyet meselesi köterilmedi? Ebet, Qırım aqqında ayta, amma Qırım qaytqan soñra artıq 2014 senesinde olğan Qırım olmamalı da. Savaş bitmegence bu laflarnı etmege, men belesem, tesirli olmaz bu laflar. Onı da añlamaq kerekmiz. Bizler, meselâ, 30 yıldan beri er zaman bekley edik. Ana, şey, vaqtı yoq, ekonomika bir şey eken, o yaq, bu yaq, biz bekley edik. Amma o zaman cenk yoq edi. Şimdi cenk kete. Cenkte öyle alda Ukraina özü özün qorçalap qalacaqmı ya da bu Rusiye yana bir agressiv silâhlar qullanıp yıqacaq, yıqacaqmı bu ükümetni? Onı tüşünmek kerekmiz, meselâ, men öyle añlayım. Amma şimdi Ukrainanı boşatıp başlağan soñ, Rusiyeni Ukrainadan attırsalar, Donbass, Qırımnı boşatsalar, o zaman, ana o, oña yaqınlaşqanda, bilesizmi, o zaman biz bu suallerni köterecekmiz. Biz onı unutmadıq, prezident de onı unutmadı, köz ögüne tuta, ve başqa politikler de, deputatlar da. Onıñ içün biz onı qaldırmamız çette. Amma şu arada bu böyle sualni qoymağa az bir şey, bilesizmi, bir şey sorağan soñ o bütün bir şey olacaqtır dep tüşünmek kerekmiz. Amma. Tek aytıp yiberseñ de, o işitilmese ya da qarşılıq aytsalar, siz bizge, meselâ, böyle zamanda bu böyle sualler çezilmez dep aytsalar, onıñ içün onı kötermege vaqtı yoqtır şimdi. Birincide bizim sualimiz bugünge, Qırımnı mutlaqa boşatmağa. Eger siz aqılıñızda olsa, men sizde 23 fevralde soñğı sefer, soñğı degil, 23 fevralde çıqışta edim. O zaman siz soradıñız, cenk olacaqmı, olmacaqmı? Men de degen edim, ebet, cenk olmaz, çünki Putin na bir agressiv adam olsa bile, o qadarlıq aqılsız degil, dedim. Çünki o cenk başlasa, o cenknen o yıqılacaq, bütün dünya ayaqqa turacaq ve Rusiyağa qarşı qarşılıq yapacaqlar, Ukrainağa yardım yapacaqlar, Rusiya ğayıp olacaq, degen edim. Şimdi o stsenariy, yazıq ki, bu Putin o qadar aqılsızlıq yaptı. Onıñ aqılsızlığı, yani biñler, onlar biñler adamlar, yüz biñler belki bardır, adamlar öldürildi. Amma da onıñ Rusiyeniñ probleması büyük bir problema oldı. Rusiye bu cenkten ğayıp olacaq. Onıñ içün toqtatmağa kerekmey. Qırımnı peregovornıy protsesske qaldırıp, soñuna ana o yañı yañış adımı yapılmasın dep, bu bizim şey, men bilesem, bugünki taktikamız odır. Qırımnı mutlaqa bu cenkniñ sebebinen boşatmaq kerek. Ümüt etemiz ki, aqiqaten de Qırım üzerinden iç bir alış-veriş olmaz. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizim yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz içün. Teşekkürler. Celâl İçten şimdi bizim yayınımızğa qoşula, İstanbulda Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı. Celâl bey, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Üzüldi, ğaliba, bağımız Celâl beynen, şimdi onı da yayınımızğa bağlamağa ister edik. Bizle canlı bağda ise Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bar edi ve aytqanına köre, Qırım noqtasında, demek, Ukraina Silâlı Quvetleri bu memuriy sıñırda toqtamamalı ve, elbette ki, Qırımnı da tezden işğalden qurtarmalı. Qırım işğalden qurtarılmalı ve iç bir şekilde Qırım üzerinde muzakereler masasına oturıp ta alış-veriş yapma planı olmamalı. Celâl bey içten yayınımızğa qoşula. Celâl bey, meraba, hayırlı aqşamlar. Merhaba, iyi akşamlar. Celâl bey, bugün İstanbulda bir de bir tedbirler ötkerildimi? 18 mayıs hatıra künü nasıl keçti qırımtatar derneklerinde? Bugün İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 18 Mayıs Qırımtatar sürgünini andık. Bir Abdullah Akat diye bir profesör hocamız, bir de ben konuşmacıydım. Abdullah Akat hocamız arşivdeki Kırım Tatarlarının müzikleri ve Birinci Cihan Harbi'ndeki esir Alman esir kamplarındaki Kırım Tatarlarından bahsetti. Ve Rusya'nın Kırım Tatarlarına karşı asimilasyon politikasını bahsetti. Ve ben de ağırlıklı olarak Sovyetler Birliği'nin ve Çar Rusyası'nın Stalin Rusyası'nın ne kadar halkımıza zulmettiğini kendi ailemden bahsettim. Ve Türkiye'deki yaşayan Kırım Tatarlarından bahsettim. Ve şunu söyledim özet olarak, ben memleketim Kırım Bahçesaray'da doğmak isterdim. Neden ben İstanbul'da doğdum şeklinde soru sorarak üniversite öğrencilerine farklı bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Üniversitedeki öğrencilerin ilgisi fazlaydı. İçinde Kırım Tatar çocukları da vardı. Onların ilgisi daha yoğundu. Ama ben buradaki konuşmamda Rusya'nın insanlara zulüm etmesi ve politikası Birinci Cihan Harbi ve İkinci Cihan Harbi'ndeki Kırım Tatarlarına karşı tutumlarından ve bugünkü Ukrayna'ya saldırgan politikasından bahsettim. Ve mutlaka Rusya'nın, Putin'in durdurulması gerektiğini söyledim. Dünya için tehlikedir. Biz Kırım Tatar Milli Meclisi kararları doğrultusunda Ukrayna devletinin toprak bütünlüğünü tanıyoruz ve Ukraynalılarla beraber yaşamak istiyoruz. Yerli ve kökenli halk kanunu hakkımız var şeklinde sorulara böyle devam ettim. Ve dedim ki Putin eğer Ukrayna savaşında geri adım atarsa, mağlup olursa Ukrayna'nın galibiyetinden, direnişi ve galibiyetinden sonuçlanacak bir savaşın Türk dünyasının esaretten kurtulma yıl dönümü olacak aynı zamanda. Hem Ukrayna'nın kurtuluşu, aynı zamanda da Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerin kurtuluşu olacak. Bunun akabinde de Rusya Federasyonu içinde yaşayan 30 bin Türk asıllı Tatar'ın fırsat çıktığı zaman nasıl davranması gerektiğini anlattım. Böyle sürgünü andık ve Kırım Tatarları vatanlarına dönene kadar, Kırım Türklerinin olana kadar mücadelemiz devam edeceğiz dedim. Arkadan şöyle ifade ettim. Biz İsmail Gaspıralı'nın çocuklarıyız. Dilde, fikirde, işte birlik, Türk dünyasının örnek milletiyiz. Onun için milli mücadelemizden örnek olmamız lazım şeklinde özeten böyle konuştum. En sonda lafımı Türkiye Cumhuriyeti ne kadar güçlü olursa Türk dünyasının da o kadar güçlü olduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk dünyasının çoban yılı Bağımız uzuldu galiba Celal Bey içten ile Türk Cumhuriyeti'nin de kuvvetli ve güçlü olmaq kerek olğanı hakkında ayta ve tarif ete edi bizge bugün yapqan çıqışında üniversitelerden birinde galiba şimdi bağnı ğayrıdan tiklemege tırışacaqmız ki malüm olğanı kibi elbette bizim dünyada bulunğan diasporalarımızda pervasız lâqayt qalmaylar, onlar da ellerinden kelgence çeşit türlü tedbirlerni alıp bara ve bu tedbirlerde iştirak ete ve elbette ki hatıra künlerini demek bu şekilde analar qırımtatarlarnıñ demek 78-inci yıllığında yüz bergen adiselerni. Yoq, ğaliba, ğaliba daa bağ tiklenilmedi Celâl İçtennen. Sayğılı arqadaşlar, men size hatırlatam, canlı yayında çalışamız. Bizlerge er daim telefon aça bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler ya da mesajlar yaza bilesiñiz. Elbette ki, savaş şaraitlerinde bir çoq saqıntılar mevcut ola bile, amma mesajlar yazıp, belki de haberler bardır, bizge yollañız. Celâl bey, Türk Cumhuriyetiniñ de, demek, quvetli olmaq kerekligi aqqında ayta ediñiz. Buyurıñız. Evet, Türkiye Cumhuriyeti devleti Türk dünyasınıñ çoban yıldızıdır. Türkiye devleti ne qadar güçlü olursa, esaret altında yaşayan Türkler de o qadar güçlü olacaqlardır, iyi barınacaqlardır. Onıñ akabinde de milliy liderimiz Mustafa Abdülcemil Qırımoğlunıñ bir sözünden konuşmamı noqtaladım. Yapılan bir milliy mücadelede bir çocuğun gözyaşı dökülüyorsa, o yaptığınız mücadele mücadele değildir söyleminden konuşmamı noktalandırdım. Ve ondan sonra öğrencilerle soru cevap şeklinde konuşmalara devam ettik. Mına, Celâl bey, ve şunı da soracaq edim sizde, asıl da şimdi Qırımnıñ bu savaş neticesinde işğalden qurtarılacağını siz nasıl şahsen köresiñiz, bu nasıl şekilde ola bile ve ne vaqıt mına biz siznen beraber belki de Qırımnı ziyaret etecekmiz? İnşallah, Allah büyüktür. Ben çok ümitliyim. Çünkü Sovyetler Birliği Afganistan'a girdiği zaman orada 9,5-10 sene dayanabildi ve bu Sovyetler Birliği'nin yıkılmasına netice getirdi. Ekonomik şartlar, Batı'nın ve Amerika'nın baskısı neticesinde. Aynı hatayı Putin Şimdi e, Ukrayna ve Kırım üzerinde yapıyor. Bütün dünya ekonomik baskıları 2014 e, yılında da Donbas, Lugansk ve Kırım'ın işgalinde de yapsaydı bugün bir Ukrayna savaşı olmayacaktı. Benim kanaatim öyle. Ama çokka kalmadı. İşte bu 10 senenin dolmasına 2 sene var. Bu sene zarfı içinde Rusya, Rusya Federasyonu ekonomik e, sıkıntılardan dolayı bu işgal ettiği e, Ukrayna topraklarından çekilecektir ve çekildiği zaman da inşallah biz de Kırım'ımızı, vatanımızı ziyaret edeceğiz. Benim ümidim böyle. Ben e, onu bekliyorum ve ona inanıyorum. Amin, inşallah. Çoq sağ oluñız, Celâl bey, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki sene, inşallah, artıq Qırımda olurmız. Sağ oluñız. İnşallah. Allah büyüktir. Celâl İçten, İstanbulda Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni canlı yayınımızğa bağlaymız. Asıl da bu bölükte biz hususan em Qırımda, em de diger, demek, dünyanıñ bölgelerinde ötkerilgen tedbirler aqqında laf etemiz. Şimdi İstanbulnı bağladıq, şimdi Ankaranı bağlamağa tırışacaqmız ve ondan soñra Poloniyağa keçecek ve bu ülkelerde angi bir tedbirlerniñ ötkerilgenini laf etecekmiz. Zafer bey Karatay bizle canlı bağda, Milliy Meclisimizniñ Türkiyedeki temsilcisi. Zafer bey, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar, selâm aleyküm. Zafer bey, Türkiyede bugün angi bir tedbirler ötkerildi, Hatıra kününe bağışlanğan, buyurıñız, söz sizge. Aslında sadece bu 18 Mayısnıñ Hatıra kününe bağışlanğan tedbirlerni sadece bugünden almamaq kerek. Bu bir qaç kün evelden başladı. Bizim Türkiyedeki qırımtatar cemiyetleri özleriniñ programmalarına köre, tedbirlerine köre bir-eki kün evelden dualar, merasimleri keçirmege başladılar. Meselâ, tünevin 17 mayıs edi, 17 mayısnı 18 mayısqa bağlağan gece sabağa qarşı bu sürgünlik olğan içün, 17 mayısta Qırımtatar teşkilâtları platforması internet üstünden Zoom arqalı bütün dünyadaki başqa yerlerden qatılğan ocaların, Türkiyeden başqa yerlerden qatılğan ocalarla toplu bir dua merasimi yapıldı. Ve çeşitli bazı qırımtatar cemiyetleri tünevin aqşam veya ekindi namazında, aqşam namazında, yatsı namazında öz cemiyetleriniñ vaziyetine köre camilerde dua tedbirlerini keçirdiler. Meselâ, tünevin men İstanbulğa bir 800, 900 kilometre uzaqlıqta Qaraman degen bir şehirde edim. Mında 17 mayısta em Cengiz Dağcı ve Qırımnı añlattıq. Başta lisey talebeleri, Qaraman şeeri boyunca lisey talebeleri Cengiz Dağcını oquğanlar, eserlerini oquğanlar. Onlar aqqında bir beş tane qırım lisey talebesi pek meraqlı o Cengiz Dağcı eserleri ve qırım tatarlarınıñ yaşağanları aqqında çıqışlar yaptılar. Ögleden soñ da bütün o şehirdeki tarih ocaları, edebiyat ocaları ve talebeler, meraqlı talebelerniñ olğanları çoq qalabalıq bir, çoq sayıda talebege Neşe hanımnen men em Cengiz Dağcını, hem bu sürgünlikni añlattıq. Pek de meraqlı bir şey oldı. Mına 2014 senesinde Qırım işğal etilgen soñra Türkiyeden birisinen evlengen bir qırımtatar qadını ve onlarnıñ balaları aqayınıñ vize probleminden dolayı Qırımda yaşamağa şaraitleri olmağandan soñ, eki işğalden soñ Qırımdan ayrılğanlar, bu Qaraman şeerine ketkenler. Onda 16 yaşında bir qızçıq, qırımtatar qızı o toplaşuvğa keldi. Oña da söz berdiler ocalarımız. Pek güzel, pek duyğusal bu sürgünlik aqqında, qartısınıñ aqqında ve Qırımnı unutmaycağı aqqında pek meraqlı da bir şey çıqış yaptı. Bunda da onda talebelerge ve ocalarğa pek tesir yaptı. Meselâ, bugün aqşam kene Qonya şeerinde qırımtatarlar cemiyette toplandılar, añma hatırladılar ve şimdi camide dua eteler. Mına şu saatlerde İstanbulda da Avropa, Aziya tarafında, Aziya tarafındaki qırımtatar cemiyeti ve bizim Emel Qırım Vaqfınıñ idarecileri Qadıköy şeer meydanında cıyıldılar ve saat sekiz otuzda mına sürgünlikni añlatqan Qırımnı unutma dep dua etmek ve merasim keçire ediler. Amma Allahnıñ rahmeti pek. büyük bir yağmur yağmağa başladı. Ve arqadaşlarımız az evel siziñ programmağa baqayken de bir taraftan da Feysbuktan onların canlı yayınlarına baqaydım. Qadıköyniñ hemen yanında Qızılay'ın büyük bir çadırı bar edi. O çadırına keçip programmaların, şimdi añma tedbirlerin o yerde yapalar. Bugün ayrıca kündüz SETA vaqfınıñ web seminar üzerinden, internet üstünden bizim qırımtatar akademisyenleriniñ de iştirak etkeni sürgünlik ve Ukraina ve Qırım aqqında meraqlı bir konferensiya keçirildi. Bugün aqşam, meselâ, Bazartesi künü TRT Radio birde sürgünlik aqqında programma keçirildi. Bugün sosyal mediada, Twitterda biraz yollarda ve faaliyetler içerisinde olğan içün çoq tolusınen baqalmadım, amma o qadar çoq teşkilât ve resmiy ve siyasiy partilerin temsilcisi mına sürgünlik ve sürgünlikniñ qurbanlarını hatırlağan mesajlar neşir ettiler, Tış işleri bakanlığı neşir etti. Aqiqaten mına sürgünlik Ve Qırımnıñ şimdiki içinde bolğan vaziyeti bugünki künlerde Türkiyede pek keñ sürette qonuşıla ve halq malümat saibi ola. Bugün aqşam bu şu saatlerde saat doquzdan itibaren de mesela Twitterda em bizim qırımtatar cemiyetleri ve bizge qol tutqan diğer cemiyetler 18 mayıs 1944 Qırım sürgünligi, Qırımğa özgürlik, yani Qırımğa azatlıq degen menşinlağan, etiketlengen Twitterda büyük bir kampaniya yapacaq, yapılacaq, azırlıq keçirile, zaten onıñ aqqında da yapıla. Ve Twitter, bilesiñiz, siz bunı pek güzel, pek tesirli bir şekilde qullanasıñız. Türkiyede bazı televiziyalardan pek çoq televizion Onlarından daa tesirli Twitterda insanlar kün tertibinde neler olğanın, mına bugün de bu 18 mayıs Qırım sürgüni Türkiyeniñ Twitter arqalı kün tertibinde kelecektir. Aqaten şunı aytmaq kerek ki, Türkiyede 55-ten ziyade qırımtatar cemiyeti bar. Her cemiyetlerimiz er şehirlerde ayrı-ayrı öz imkânlarına dua merasimleri, hatıra merasimleri keçireler, sosyal medyadan şeyler yapalar, toplaşuvlar keçirile ve Bu 18 mayıs tedbirleri sade bugünden sıñırlı olmaycaq, yarın, öbür kün ve bu afta boyunca da başqa tedbirler keçirilmege, Qırımın içinde olğanı vaziyet, sadece sürgünliknen değil, bizim, meselâ, bu 18 mayıs 1944 sürgün yaralarımıznıñ biraz saracaq, biraz tınçlantıracaq bir şey de Qırımın azatlığı olacaqtır. İnşallah. Eger Qırımın azatlığı olmağan bir olsa, bizim acılarımız, halqımızın üzüntileri qatlanaraq, taa da çoğalaraq devam etecektir. Bilesiñiz, biz 2014-ten beri Qırımda sürgünligimizni, qurbanlarımıznı istegenimiz kibi hatırlap olamaymız. Ebet. Bilesiñiz, 20 biñ, 30 biñ adamlar kete edi. Bizler Türkiyeden, diasporadan pek çoq yerlerden kete edik. Biz onda hep beraber bu acılarımıznı paylaşıp hatırlay edik. Amma mına işğal bunlarnı da yapmadı. Amma mına konferanslarda da ve her yerde de aytamız ve buña yürekten de men işanaman. Men kelecek seneki 18 mayısqa, kelecek seneki Ramazan bayramına, Atta mına Cengiz Dağcınen alâqalı lisey talebeleriniñ keçirgenleri Türkiye boyunca tedbirlerni Qırımda keçirmege davet etemen. Amin. İnşallah Qırımda hep beraber olacağız. Amin. Toya-toya ağlaycaz, toya-toya da küreceğiz Amin. inşallah. Çoq sağ oluñız, Zafer bey. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa bağlanıp, teferruatlı cevap bergeniñiz içün. Zafer Karatay, Türkiyede Milliy Meclis temsilcisi bizle canlı bağda edi. Şimdi yayınımızğa ise qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bağlana. Keliñiz, onı selâmlayıq. Mustafa ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Merhabalar, size de hayırlı aqşamlar. Mustafa ağa, bu kün şahsen siz içün nasıl bir emiyetni taşımaqta ve fikriñizce, soñki sekiz yıl, yani Qırımnıñ işğal etilüvi ve yüz bergen sekiz yıl içerisindeki vaziyetler, adiseler bu künge farqlı bir emiyet berdimi? Er bir milletniñ nasıldır bir manalı künü ola. Çoq milletler içün bağımsız künü, nasıl bir zafer künü. Amma bizim qaderimiz öyle oldı ki, eñ manalı kün bizim içün bu şimdi sürgün ve soyqırım künü. Çünki o kün, 18 mayıs 44 yılında sovet rejimi bizim halqımızı tamam ile yer yüzünden millet olaraq yoq etmek içün sürgün etti, soyqırıma uğrattı. Elbette, bu tamamile tamırından. Qırımtatar halqınıñ qaderini deñiştirdi. Çoq insanlarımıznı qaybettik ve ondan soñraki yarım yüzyıl devamında bizim halqımız esas olaraq vatanlarına dönmek, qaytıp kelmek içün mucadele berdiler. Elbette, bu 18 mayıs tüm qırımtatar halqınıñ birleştiren bir kün. Nasıl siyasiy baqışlar olsa bile, 18 mayısta mutlaqa qırımtatarları beraber. Sovet zamanında elbet bu künniñ qayd etmesi yasaq edi, çünki iç bir cinayetçi kendi cinayetiniñ hatırlatmaz, hatırlamasını, onıñ aqqında qonuşulmasını istemez. Amma nasıl da olsa insanlar o künü bile ediler, bir-birlerinen körüştikleri zaman ya da toplu evlerde toplu dualar, o berilgen qurbanları aqqında dualar yaptığı, olarnıñ ruhları içün dualar yaptıqları zaman mıtlaqa elbette 18 Mayısnı hatırlay ediler. Şimdi sekiz yıl önce, 2014 yılında rus işğali olduqtan soñra, birinci olaraq ruslar bu 18 Mayıs tedbirlerini yasaq ettiler. O simvolik bir şey. Aynı zaman, elbet, olar Qırımtatar Milliy Meclisini de yasaq ettiler. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ başqanına kiriş yasağı yaptılar ve onıñ yardımcılarını hapse attılar. Yani terror başlandı. O, amma sekiz yıldan soñra bu devlet, bu işğalci devlet artıq bütün Ukrainanıñ, Ukraina devletiniñ işğal etmeye davrandı. Bütün bizim büyük şeerlerimize, Kiyev, Mariupol, Odessa, Donbass, ep yerlere, Lvova bombalar fırlatmaya başladı. Biñlerce adamlar öldi. Biñlerce fabrikalar, hastaneler, mektepler veyran oldı. Olar aslında planlarına köre Ukrainayı üç kün içerisinde işğal etecek ediler, dördünci kün parad yapacaq ediler, qoqla devlet quracaq, ükümet quracaq ediler ve kendi şartlarını, isteklerini dikte etecekler. Biz o Ukraina, Rusiye eki taraflı körüşmelerde, başta Belorusiye sıñırında, soñra İstanbulda olar kendi taleplerini söylediler. Birinci talepleri de çoq şey Qırımnen bağlı. Olarnıñ şartları Ukraina, Qırım yarımadası rus toprağı olduğını tanımaq isteyler. Yalnız o öyle zaman, öyle o qabul etsek, o zaman bombardımanlarnı durduracaqlarmış ve adamlarımıznı öldürmeye durduracaqlarmış. Qafalarına köre biz o şartı qabul etecemiz ve neticede bu Rusiyeye qarşı, bu saldırıya qarşı uygulanan yaptırımlar, sanktsiyalar ortadan qaldırılacaq ve bular raat-raat orada yerli halqın, qırımtatar halqınıñ mecbur etecekler tamamile Qırım boşatmaya ve Qırım yarımadasını temiz bir rus bölgesi yapacaqlar. Yani 78 yıl önce Stalin tarafından başlağan cinayeti tamamlayacaqlar. Amma bekledigi kibi olmadı. Ukraina halqı o qadar cesaret, birlik kösterdi, o qadar eyi savaştı olarnen. Aslında soñki yüz yıl içerisinde dünya böyle qadar cesaret ve Vatanına sevgi körmemişti. Şimdi böyle... Şimdi, şimdi ben bunı söylemek isteyim. Qırımdan 2014 yılında mecburen öz vatanlarını terk etip, bilesiñiz, mında Ukrainanıñ ana topraqlarına 30 biñge yaqın qırımtatarı keldi. Şimdi bu savaşta kendi Ukraina qardaşlarınen beraber omuz-omuza qırımtatarları da savaşa. Ve olar eminler, bu savaşıñ neticesi, soñu Qırımda olacaq. Amin. Qırımda başlandı savaş, sekiz yıl önce Qırımda da bitecek. Ve bu sotsiolojik araştırmalara köre de aslında Ukrainada yaşayanların %95-i öyle fikirde. Ve inşallah öyle de olacaqtır, çünki perspektivler buna köstere. İnşallah, bizim de buña şübhemiz yoq. Ya Qırım işğalden qurtarılğanından soñra, 2014 senesinden evel olğan Qırım olmaycaq da, siz nasıl köresiñiz Qırımnıñ kelecegini işğalden soñra? Mına üç daqqamız bar, Mustafa ağa. Biz bugün Ukraina parlamentosınıñ insan haqları komitetiniñ böyle yuvarlaq masa bir konferentsiya oldı. Biz tam bu meseleleri söyledik. Elbette, öyle olmaycaq. Elbette, Qırımnıñ deñişecek. Birinciden, onıñ statusı deñişmesi kerek. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yönetim sistemi nasıl olacağı aqqında kerek. Yani bir çoq Qırımnıñ statusını deñiştirmek içün Ukrainanıñ Anayasasına deñişmeler kirsetmek kerek. Yani bir sürü qanunlar qabul etmek kerek. O qanunlarnıñ çoq projeleri azır, bazı qanunlarnıñ etrafında, meselâ, toponimika meselesinde onı qabul etmek kerek. Bir qaç qanunlar, meselâ, qırımtatar halqınıñ öz ana toprağında haq-uquqları garantiyası aqqında qararı oldı, ta on beş yılında parlamentoda qabul etilgen edi. Qırım yarımadasınıñ kökenli halqları aqqında qanun qabul etildi. Aytacağım, yapıla, yavaş-yavaş olar şeyler yapıla, amma biz isteymiz, şunı tezce yapılsın, çünki Qırım boşaldıqtan soñra, işğalciler temizlendikten soñra ögümizde bir çoq problemler çıqacaq. Meselâ, şimdi o işğalden soñra bir milliondan fazla özleriniñ insanlarını ketirdiler. Ne yapacağımız olarğa? Olar sıñır dışı yapılacaq da, amma nasıl şekilde? Olar qanunsız olaraq Ukrainanıñ devlet sıñırını keçtiler. Ceza qanunına köre onıñ cezası bar. Onı qullanacamız, qullanmaycamız. Yani bu kibi, ya soñra işğalcilernen işbirlik yapan hainlernen ne yapacamız? Hep bunları aqqında elbette qanunlar qabul etilmesi kerek. Men eminim, öyle de yapacaqcamız. Onıñ içün Qırım elbette söylediğiniz kibi bam-başqa olacaq. Amin. Büyükten büyük İnşalla. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, yayınımızğa bağlanıp, böyle tafsilâtlı, teferruatlı cevaplarnı bergeniñiz içün. Teşekkürler. Milliy liderimiz Mustafa Cemilev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz. Sadece şimdi Zaman informatsion programmasına keçecekmiz, soñra bu studiyağa qaytıp, yayınımızğa bağlanacaq nevbetteki musafirler ile ATR telekanalınıñ yayınında Marafon devam ete. Körüşkence.